Mipi lunggel a chun namsung dam le damlou di pa chu gel talou a mipi hin. Sutai lou koi hijongle lamkai akingaicha tai ti hi mipi ogin akiha ja in namsung uva hin. Ahinla, hiche chu ibol khel kit ule chun namsung idam kit lou diu ahin. Namsung chu idam lou uva ahile chun SA movement chu akichai. Assurance pa chu akicheh lou a, a timeline pa chu akicheh lou ahile chun koimacha government semna a chu ipan lou di pau chu kadeisahna kahin sei. Chu mo tuchah jing ding ahi, ngol peng punga ti thu a katuchah ahipon. A principle pa chu ahithei nalai e, adih nalai e ti chu kamu jin jeh in, katuhdet nalai jin, popular government kiti a ijao lou diu ahi ti hi keima, kei gelhahna hi jing nalai. Administration kichen tah in thum u te tiu va le, kicheh di hi jeng chu, kicheh sah na um di hi jeng, seithem le le. Separate administration kicheh tah hin phongdoh masa. Abana, hiche chu ahi ta. Mun tin jouse a, even draft jong kicheh tah a hin sem a, hin backup pei chu SoO group hin CSO hi. Achuti le, ipi chun eibol mo uva tunia chu popular government chu sema kapan diu le written assurance neipeuvin ti pa chu isei u ham ti hi, hiche logic pa hi, ipi logic nei a isei u ham vang chu kahe. Chu ibol thei u ngai. Kei vang chun SoO group hen lang, KZC hen lang, MLA ho hen le, we have the right to criticize them. Dem thei hi. Ahivanga chu disown chu bol lou ngai. Ajeh chu khat ihi ve na. It's high time, good time, another second chance kati chu kei vang chun tu hin. Ki resign u hen lang, hove election teng le pot thei lou mo mo chu hi nai lou va, official appointment, sorry, separation chu um nai lou hi ahile, atiat uva ahi jong le, vote tha u te. Mipi hope apeh u ngai chu. Mipi chunga chu kinepna asunlhah jiji u ngai. Khatvei beh hi mipi popular sentiment a cheu te. Ikichehsah behseh uvin. Gamtin, gamjang isei uva ahile, nothing works out so far. People's sentiment in khatvei cheu hi. Tun ki resign uvin. Ti chu people's sentiment ahi kati nom. Pi toh akitong kaisan thei ni neo le kimu ding ahi. Ka kinemna. Keima form of expression hi achia chu nobody can question me. You can't question me. If you want to question me, I don't want to participate in your show. Ka question hilou ve na Pu Khup, kasei dan chu, mi moral down jong um thei na, hiche kah lah chu balance nei bolpeh in ti ahi na. Ajeh chu bridge hung kibol lona chu, gap ho suhbulhit na ding ti chu ahi in na, a side side a chu question kibol tu ji, themkhat soft jep in nei seipeh ji in ti chu request kabol ahi in na, ipi ti na ngai ham vang ka ahi in. Okay. Mipi joh chothou na ding hi bou chu. Mipi joh hi ka chothou a, kasei ding khat pa hi ka lunggel a. Theng se la. A soft deu in. Ipi le, Pu Khup in jong, panelist khat hina chu, ipi ham, alunggel chu a share hin na. Hichepa chu mipi ho chu in ana lah them dinga chu koi. Kei ha tabang dinga hi, mun ong lou dan hi, Kuki society a hi, leadership space a hi. Eima personal life hi kikhohsah le phat di dan chu. I china jong sa. Itia na pai hi ta go na. Na lunglha pai jeng a le, Khup, na lunglha pai jeng a le, ipi bol diu ta. Chutabang banga chu. Chutabang banga chu. Sorry, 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 Pu Hejang. Chutabang banga chu na. Chutabang banga chu, pa chu, Sangboi jong chun request na bol ahin, nang hita chu na lah khel tei jeng a le, eihon jong tua isei ho. MLA hen lang, KZC hen lang, SoO group ho, hiti chun la khel pei jeng nang le, society chu chi di. Sangboi in sei chu, Sangboi in sei chu, balance jep tah khun sei le hon pha dem ti chu asei hin. Nani hon na di mo hi. Khup min, Khup min chun na lung mei jeng hi lang. Hilai chu na, kin thil khat sei nge. Khup chun adei dei sei pa chu khoh dei lou pi. boi louna, ama nam ngailu tah khat hin tin, ken jong kahet chen hoi sel a. Ama bou chu aman longkai an poh got ji le, nam chu len val in tin, longkai jong aket ji lou phat le. Lai chu. Hello. Hung boi ji a. Kihet them. Hello. Lai chu kihet them diu ta chu. Pu Pong e, Pu Pong e, hello. Pu Pong e. Hello. Election. Na, election na lungvang mai thei. Kei election a um lou he. Ken. Ai, na lungthim u, election. Na lai na lou bou a 27 ka. Nampi sentiment jong chu address bol ding. Chule constitutionally bound ahina pau jong chu, chong chu address bol ding tia chu step ala u ji chun mipin jong na gel khel pou te. Ajeh chu lhengphat sei dinga chu, government chun hiche assurance chu ape lou hel ding hin, ape lou hel le le, government formation a kapan lou ding. Kitahsan lelna pa hi, hiche pa hi, ipi ti, i hung kitahsan theina dinga chu ipi ti pan ila uva. Koi chun ipi role a play a, koi chun ipi role a play a hile. Society a chu, i bon uva chu khat le khat kikah chu kitahsan tona hung um thei. Tona hi, mi akitah hian hun chu iti kitahsan lal kei ham o. Akitahsan lou jing je, akitah lou a chun kitahsan lal. Na kasei nom chu, i nam uva nat len pen hi kiginmo to hi. Speculation jong i hat behseh uvin. Lamkai koi a dinga jong hi bei lou hi. Tuni in kiginmo to bol pou te, kei vang kaginmo poi. Doctor Seilen in media platform ho a jang pan a sei le katahsan jeng e. Jou a sei le Pathen in ama chunga gotna pe nante. Pu Aaron in kanam ngailut nau chan hi, kadin nau hi ati le katahsan hi kei. I lamkai ho chu question de he. Dem de he nati in kei jong chun dih kasa kasa. Kapom jeng chu, kasan jeng le, ale tua chu Doctor Seilen ama chu ga point out te. Koima khat chun thu asei ahile center toh kakihouvin ati le, asei chu katahsan jeng de iti uva ahile, ibola chu i lamkai ho chu i question tah diu ham, i criticize tah diu ham. Question na ding, criticize na ding aum tapoi. Mo jui jui uva pha talou ham, kati hi. Hichu, Wehjang koma kaga doh nom e. Okay, okay. Ken kasei doh na chu number one. Amaho chu impunity anei lou pi chu.